Goude 1500 kilometr war an hent e digouez ar rederien a-wel da Zouarnenez. Digemeret e vent gant ur fanfare evel-just. Startej gant an dud Fellon ket mui memes pet a dud zo zo dreont hag a o redek evit ar brezhoneg. Tamm-ha-tamm e kreske niver ar rederien ur mor a dud a ambrouge prestik ar vazh. Santet 'm eus un energiezh a-dreñv din hag a bounte ac'hanon betek an degouezh. Setu. Mais fromus-kenañ eo gwelout an dud a-dreñv enfin, giz-se, ouais. Evit ar re o doa labouret noz ha deiz pa deiz-te war an hent e va un dizamm. Nemet plijadur. Dieubidigezh matra ivez keñver graet eo bet betek betek penn emañ efe kudenn bet ha se zo evel-just a-bouez. Tu va kregiñ gant ar fest vras, laouen an daou brezidant o welet frouezh o labour. Gant ar redadeg 'vo tamm-ha-tamm sachet tud nevez er jeu d'am soñj ha lakaet lakaet 'vez an tout-se da zeskiñ ar yezh dre burzhud an darvoud d'am soñj. Kaout ur ger da, da voulc'hañ gant un den emañ-se hag a zo o redek war-lerc'h ar mignon hag a 'n em lak da respont e brezhoneg ivez padal n'oe ket graet boe pell, me gav an dra eme ur gwir burzhud. Jouer pas d'ar redadeg e oa a-wechoù start-tre quoi. Aon hon eus bet, bon, neuze talvout a rae ar poan.